¿Cómo subo? Hola. No puedo por subir. la escalera. Solamente Ven, ven, quería ven. Por la decirte... escalera, Mariano. ¿Dónde está la escalera? Aquí está. A ver, espérame, cuidado, no vayas a hacer daño, Mariana, que ahí no regenera salud. Solo quería decirte muchas gracias. Te debo parte de mi vida. Por ese consejo que me No te diste me preocupes. salvó la vida, realmente. Cualquier cosa estaré en serio? deuda contigo, ¿ok? Va, no te preocupes, cuando quieras. Yo te ayudo Gracias. si quieres para lo demás. Avísame. Gracias, Capitán Gato. Nos vemos. Asterisco lo masturba. Es DJ Khaled.